Uang ikannya teman-teman, coba dicoba satu dulu teman-teman. Udah panas belum nih? Sudah panas. Kita tuangkan ikannya teman-teman. Ya, wah, sambil nunggu ikannya matang kering, kita siapkan bumbunya teman-teman. Nah, ini bumbu-bumbunya kita giling teman, kita ulek teman-teman. Kita kasih garam dulu biar agak enak ngegilingnya teman-teman. Kasih garam secukupnya, cabai dulu, habis ini bawang merah teman-teman, yang merah-merah dulu. Waduh loncat teman-teman, mana ya, loncat kabur. Habis itu bawang putih teman-teman. Nah, udah halus nih. Kita tumis dulu nih bumbunya nih teman-teman. Masukin teman-teman, kita pinggirin dulu. Bentar. Nah, kalau udah seperti ini, kita tuang santan teman-teman. Nah, ini kita tuang santannya teman-teman. Tuang santan ini diharapkan api kecil teman-teman. Kalau orang tua dulu ngomong tuh biar nggak pecah santannya, guys. Nah, ini udah kental. Ini udah kental nih santannya, nih aromanya juga udah wangi. Baru kita masukin ikannya teman-teman, yang udah kita goreng tadi. Aduh, aduk sampai merata, sampai matang teman-teman. Habis itu siap dihidangkan ya. Ini penampakannya teman-teman untuk ikan udah matang teman-teman. Ikan apa ya namanya di sini ya, ikan keting apa ikan lundu nih teman, udah matang. Saya sih penasaran ikan ini. Nih penampakannya teman-teman, udah matang, udah siap disantap nih buat makan malam teman-teman. Ini teman-teman sudah selesai masakan kita tadi yang habis mancing. Udah mandi nih, udah seger, habis masak mandi seger, waktunya makan teman. Ini ya makan sendirian teman-teman, karena istri masih malu-malu teman-teman nih.
hasil mancingnya kita ikan apa nih, kayak ikan patin ini, ikan keting apa ikan lundu nih teman-teman. Nah ini sayurannya ini, sayuran apa nih nggak tahu nih, kayak gini nih sayurannya teman-teman, enak nih teman-teman, coba nih teman-teman. Udah kita coba teman-teman. Wah sendok nih lupa nih teman-teman. Kita cobain dulu teman-teman. Mantap teman-teman. Oke teman-teman, langsung ya berlama-lama, kita langsung makan. Sebelum makan kita berdoa dulu teman-teman. Allahumma barik lana fil mar. Mari makan. Mantap. Kuahnya tuh kental teman-teman. Terus pedesnya itu pas. Wah. Maknyus. Kita coba ikannya teman-teman. Ikannya rasanya seperti apa ini? Kita cobain teman-teman. Ikannya teman-teman. Gurih teman. Ikannya rasanya gurih. Aduh teman-teman, kalau mancing gue dimasak kayak gini teman-teman, nikmat. Ayo makan teman-teman. Bener-bener bumbunya nampol. Ikannya udah gak amis, ikan segar habis dari mancing udah. Nikmat. Nikmat mana yang kau dustakan ini ya?
Udah kepalanya. Dagingnya ini tebal, kesat teman-teman. Dagingnya itu tebal, kesat. Alhamdulillah. Ya, terima kasih teman-teman sudah menonton. Alhamdulillah. Terima kasih teman-teman sudah menonton channel BM Boklat Mancing dari awal sampai akhir. Dari yang perjalanan mancing, bersihin ikannya, sampai masak, sampai makan teman-teman. Ya, terima kasih teman-teman. Tengah di like, komen, sama di subscribe teman-teman. Minta dukungannya untuk para teman-teman yang baru bertemu atau baru menonton channel Boklat Mancing. Jangan lupa di subscribe. Oke teman-teman. Udah dulu teman-teman, saya mau beres-beres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.